मेकिंग प्रोसेस देखना चाहेंगे सर? नहीं, बनाऊंगा मैं। थोड़ा निकाल दूं? What would you be investing in? No, I'm looking at Kevin Kurz and trying to make an investment decision. This is a special cold coffee. ऊपर रहते हैं, चलिए आइए। इसी पे ऊपर? ठीक है, 2 मिनट के लिए आता हूँ। मेकिंग प्रोसेस देखना चाहेंगे सर? नहीं, बनाऊंगा मैं। थोड़ा निकाल दूं? स्पेशल कोल्ड कॉफी। What do you do? I'm managing the brand. No, she's in marketing. The logistics happens, it's third party. So we use third party logistics and we have our own warehouse or rent. And then we have a cold storage, a cold chain. That's how the ice cream comes. There's the milk and ice cream for the milkshake. That is locally produced over there. This ice cream is our trademark ice cream, all these. So these are they're produced in our Centrally. third party factory. And that is transported. And how did you get the recipe? The old recipes or you came up with? No, we made them again. Classics never change, but 50-60% of it, fruits, berry cheesecake never existed in the past. It just came up with that. So you have to also live with the times. Now the next step would be even to go to the tier 3, tier 4, tier 5 city. And not abroad. Abroad We are already abroad. Where? Dubai. We've got 7-8 outlets there. And it's working well? Yeah. You This pocket waffle Indian that we showed you diaspora- is really working. Can you compete with sort of the other brands out there easily? Quite possibly, yes. Yes. You know, I walked from Kanyakumari to Kashmir, and I would ask all the young kids that I meet, what do you want to do? Every single one of them was like, I want to be an engineer, I want to be a doctor, I want to be a lawyer, I want to join the army. But nobody said, I want to start an ice cream store, I want to be an entrepreneur. Nobody. But also our system doesn't, push you in that direction. It doesn't tell kids that, look, these are the options. Our banking system is completely controlled by the large guys. Thousands and thousands and thousands of crores they get like that. But if you're an entrepreneur, like someone like you who wants to do her own thing, very difficult to get funding. Many people who are talented just don't have the money. We made a video some time back with a mochi, and he was basically sinking. He couldn't do his work. His shop was closing, and then we gave him a machine, leather cutting machine, right? And that guy's now opened 2 shops. So from going under one machine, look, which he could have easily got with a bank loan, he's got now 10 employees and two shops, and so he's expanding. Yes, strengthening microfinance is very important for them. Yeah, I agree. So thinking about it financially and opening our banks to people like you, people like him. How many people in your company? We would have upwards, see, of course, there is on the ground stuff. That would be, of course, a lot. We are talking about 1,000 people there probably, but the corporate office we manage with about 70 to 80 people. Hello. How are you? Yes, you. शुगर पेशेंट इन्होंने बोला चेक करना है। थैंक यू। ऊपर रहते हैं, चलिए आइए। अच्छा, कहाँ? इसी पे ऊपर? ठीक है, 2 मिनट के लिए आता हूँ, अभी आता हूँ। इनसे बात नाइस टू मीट यू, लव यू। I have a question. Have you ever considered doing business? I mean, I don't think you can. I was a strategy consultant for 5 years, so I sort of understand this stuff quite well. What would you be investing in? No, I'm looking at Kevin Kurz and trying to make an investment decision. No, as far as the stock market is concerned, I'd be very careful myself. I think the whole global situation is geopolitically very unstable. I think businesses like yours are a good idea. I think they'll do well. Thank you. Lovely to see you.
निर्मल फोन कर, ताला खोलो। आंटी इनको बुला लो लिफ्ट से, फटाफट ताला खोले। तुम जाओ बुला लो, मैं आपके पापा को हम मिले थे वहाँ जहाँ उनका आवास था, रह रहे थे जहाँ। अच्छा, हाँ। रेसकोर्स रोड में हाँ 10 जी, जनपद में। रेस कोर्स रोड। अच्छा, वो जब इलेक्शन थे ना तो हमारी बस गई थी अच्छा। कांग्रेस की तरफ से। अच्छा। तो तब हम गए थे। तो आप करते क्या हो? कुछ नहीं, हाउसवाइफ। हाउसवाइफ। हाँ, तो तब हम गए थे ना। और हस्बैंड क्या करते हैं? हस्बैंड पहले शॉप पे काम करते थे, अभी फ्री है। अच्छा, चाबी के अंदर अंदर है, ते किਵੇਂ खुलेगा? खुला है मन की पता। ये तो खुलेगा ही नहीं। चल मेरे काम में आया, अरे खुलेगा किਵੇਂ? मैनू की पता ਤੁਹਾਡਾ ਚੱਲ ਕਿਵੇਂ ਚੱਲੇਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ मेरी चाबी अंदर है। कौन कह रहे हैं? भाई साहब और कौन कह रहे हैं? ठीक है, मिले हैं? कुछ नहीं होगा। हाँ, नहीं हाँ, अगली बार आएंगे। थैंक यू। बंगाल कंसल्टेंट ने एक खास सुविधा शुरू की है जो आपको अपोलो हॉस्पिटल और एशियन इंस्टीट्यूट ऑफ नेफ्रोलॉजी एंड न्यूरोलॉजी तक आसानी से पहुंचने में मदद करेगी। यहाँ आपको मिलेंगे कई तरह की मेडिकल सर्विसेज जैसे डॉक्टर अपॉइंटमेंट्स, एयरपोर्ट और रेलवे स्टेशन से पिक एंड ड्रॉप फैसिलिटी और स्मूथ व्हीलिंग प्रोसेस। इनका कोऑर्डिनेशन टीम आपकी मदद के लिए हमेशा तैयार है, जो कि हिंदी, बंगाली एंड इंग्लिश में बात कर सकती हैं, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। आपको रहने के लिए बेहतर जगह और गाइडेंस की भी बिना किसी रजिस्ट्रेशन फीस के मिलेगा। अगर आपको चेन्नई के अपोलो हॉस्पिटल या AINU में कार्डियोलॉजी, न्यूरोलॉजी, नेफ्रोलॉजी, ऑर्थोपेडिक्स, लिवर ट्रांसप्लांट, किडनी ट्रांसप्लांट या रोबोटिक सर्जरी जैसी ट्रीटमेंट्स लेनी है तो देर किस बात की। अभी कॉल करिए बंगाल कंसल्टेंट को। उनका मोबाइल नंबर है 9147359708। आप अपने ट्रीटमेंट डिटेल्स भी इस नंबर पर भेज सकते हैं। इस मौके का लुत्फ उठाएं और अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें।